animals that starts with letter P. 7 animals we start with P. Wala ako. P, parrot. Parrot. What a parrot? Bird. Pelican. Pelican. Nice. Ano? Kuha ni siya. Bird ni siya, but di siya kabalo mo fly. Mulangoy lang. Penguin. Penguin, yes. Penguin. Ano pa yung lain? Family siya sa cat. Sabi sa cat. Puma. Puma. Tapos na pa isa. Isa? Napa isa. Panther. Panther. Last two. 2. Isa pag lain P gani. Peacock. Peacock. Nice one. Ano pa? Ano pa yung other animal turkey? Pero hindi ko na, pink flamingo. Pink flamingo. Sag ako, wala akong kabalo. Parrot pink. Wow, Parrot pink. nice.